Yes. Turongeye turagarutse bakunzi ba Buri Ngingo TV. Ingingo ya mbere tugiye kuvuga kuri Trump, ya kabiri turavuga kuri APR, ingingo ya gatatu turavuga kuri Miss Muheto nk'uko twagiye tubivuga mu ncamake za video yabanje. Ngira ngo ibyinshi mwabonye ko hano kuri Buri Ngingo nyine tugira amakuru yizewe kandi meza. Ngaho rero banza ukande subscribe niba aribwo bwa mbere ugeze kuri Buri Ngingo TV, ubundi wikandire like ujye ubona amakuru ya buri munsi kandi meza. Ingingo ya mbere twagiye Donald Trump ubu ngubu yatsinze amatora, akaba ariwe ugiye kuyobora Amerika mu gihe cy'imyaka 4. Naho ku ngingo ya APR nk'uko nari nabivuze nti igomba guterwa mpaga, yaraye itewe mpaga nk'uko rwose nari nabivuze nti baramutse batayiteye mpaga rwose ngewe nanakweguza Ferwafa. Mwabibonye rero kandi aya ni amakuru ari breaking news ko yamaze guterwa mpaga. Naho kuri Miss Muheto yakatiwe igifungo cy'amezi 3. Yakatiwe igifungo cy'amezi 3 ariko igifungo gisubitse. Bakunzi rero ba GCM7, bakunzi ba Buri Ngingo TV, aya ni amakuru rwose aba yizewe, ntugacikwe rwose. Reka ngaho ubwo naho mu kanya nyine mbagezaho izindi update. Mwakoze cyane gukurikira Buri Ngingo TV, murakoze cyane.